ngoba sithetha nabantu abaziyo kokuba kakade asithenjiswanga bomo obungenayo imbandezelo ukuze sibubone ubukumkayo bukaThixo kunyanzelekile sidlule kuyo imbandezelo. Yingxwelerha lena xa ndizawujika vice ithetha apha ithi liphezulu elamingqina liphakathi kwabantu belizwe, ngabantu bebeqale babhenefitha ngeli xesha benezinto zonke. Ilali bisondele ngeli xesha uThixo besambabalo uYobhi, family yasemabheleni. Kodwa ngeli thuba bamane bembuza umbuzo, usanekelele ntoni na kulo Thixo ungasikumlahle ufe bhetele? Uphakathi kwabantu abanentandabuzo. Kodwa ukubibi ngomnye umntu ngeyekunako ukujika asuke kulo Thixo kuba uYobhi ebengekabuva ncam noxa ebewaxelelwa amandla kaThixo, ebengekawafa amandla okuphendula kukaThixo, ebesiva nje esithi sinoThixo mkhulu naye mkhonza lo Thixo. Kodwa ngoku ngesi sihlandlo uphakathi kwabantu abathi ngeli xesha apha family yasemabheleni, uphakathi kwabantu abathi umyeke bhetere lo Thixo. Bakhona abantu esibaziyo abancedayo apha family yasemabheleni, kodwa mfe xa yesithi, xa yaphendula lo mbhali esithi endiyakuzibonela yena, ndiyakuzibonela ngamehlo am endingamboniswa nini uThixo. Kukho amaxesha okokuba likhonjiswa ikona ekungenwa kuzo kule makhaza, kodwa ze ndimane ndisithi ondingqinelayo ukwesiphezulu indawo. Yiva xa yetshonela lo mbhali embonile uThixo uthi bendikade ndikufa ukufoku, kodwa amehlo am akubonile. Into ethetha ukuba iyazimini naliniwavuma amazwi athi ziyabonakala iincopho zentaba. Andiyazi Mkhonzi khona lubalulekileyo mansinika lo seyimyekanye urayithi yena bendimfundi bambe indawo kaXolo usapho utalusimeleyo ngenxa yamaxesha naye wonke umuntu olivayo ilizwi lam mandinquke nonke phantsi kwelizwi okanye phantsi kwislogan seWesley Gill, one heart, one way. Elam ingqina lisemazulwini nondivumelayo ukweziphezulu indawo. Njengomntu ke uqalayo ukuma lusapho lalapha ekhaya nomntu ke enqonda mhlawumbi noba uzawunqaba, I should share my words of condolences kuni xa ndisithi kuni uThixo unikhumbule. Many theologians agree into yokokubana when uAdam noEva
abephuma Eden. Uthi nombhali, they looked back at the things that they are leaving behind Eden. Bajonga ubuncwane bezinto abashiyayo nobumnandi bezinto abashiyayo. Bajonga ububi ababheka kubo ehlabathini. And then the famous hymn yamawisile I describe mood yalamini mhlaba bekhutshwe Eden. Uchicula babelicula besithi sobheka phina Thixo singabheki kuwe. So nceda ngubani na singanceda nguwe. At a time of a moment of distraction, bathi Thixo sawubheka phi xa singenobheka kuwe. But because God is full of grace and mercy, because God is full of grace and mercy, the theologians agree God did not look away when his people were in a somber moment. But uTumbali, he looked towards them. Egcwele sisono, bejibheke zizinto zehlabathi, wathi hambani. uTumbali umlambo wayohlula iEdeni nehlabathi wayiKidron, and as they were about to step towards earth beweli Kidron, wathi uThixo hambani kodwa ndawubuya ndinikhumbule. And so in such moments of death, although the mood may be not applicable to worship God and to say uThixo ulungile, but we remember okokubana in times like these there is a God who promised us into okokubana akasayi kusilibala. Abantu abaninzi kwimeko ezinje bayalitshalwa, umuntu alitshalwe nangemisebenzi ebekade yenza, but God in such moments he reminds us okokubana he is with us. Akakudanga. And so maybe I should say these few things ndihlale phansi okokubana in the life of Job we are reminded of the 3 stages of life that God himself accompanies us through. Ngoba itimbali, the first stage of ubomi bukaYobi, bubomi benjebo, a life of orientation where everything is there. Bekathu uYobi athi xa ifuna into ethile avese kakhupha ilizwi libe linye ivele. There was a time like that. Ebomini kwaYobi bekukamaxesha okokuba athi noba ufuna ukwenza into ethile elalini uyivilali ixokozela isithi andinongayi kwaYobi ngoba ndakuya kwaYobi ndakuya isusu sigcwele. There was a time like that. Ixesha le-orientation apho zonke izinto ziphoseka khona. Athi izinto ezifamous zidla ukuthi bana apho ubomi butyiwa ngespoon khona. Ubomi butyiwa ngespoon. A life of orientation. But uTumbali immediately xa singena kuchapter 2 ithi stoko phayana amashwa kaYobi. Because lusapho ehlabathini nasebomini bethu we are not always guaranteed a life of a spoon. We are not guaranteed of that life. Ndiyamothuka nomntu ndimoyikisela nomntu ojongela omnye umntu phansi engalazi ingomso lakhe. Ngoba ubomi buyakhawuleza uthatha idetour. And so uYobi reminds us xa sifika kuchapter 2 suqhayisa kakhulu ngento naso. So kuxhomekeka kakhulu ngabantu onabo namhlanje. Ngoba kuzawufika ixesha loba athi umntu kusheke mna ndodwa. Kulamaqumrhu uhamba nawo kuzawufika umntu athi bonke bemkile basheka mna ndodwa. And so there will be a time like that, a time of disorientation. Xa wahlukaniswa nezinto ezimnandi, xa wahlukaniswa nabantu ubathandayo, livele iculo lithi lakusishiya ithemba kugqitha nezihlobo sokhala kwenkosi nyana kaThixo sife.
Ona kaThixo sive. Time of this mhlawumbi noYobi engenamangqina namhlanje kuba kuswele abantu ebenabo ngexesha lokuqala ebomini bakhe. Ngoba kakade sisimbo somntu sokuba kwakubarhaqa ebomini bakho aba bekade bekhona xa kumnandi banqabile abantu. Ubuthi umbhali only 3 people came to see Job. Out of the many ebekade baqhelela igusha ekade baboleka nemali zokhwela xa bengakwazi uphangela kuba bonke basheka kwaba bathathu kwaphela. Shaka bathe but ifa uYobi xa efika ejonga imeko ase ngoba wonke umuntu apha unalo ixesha loba enze introspection yobomi bakhe. He says noba kunje ewe I have nothing left but what I know. uYobi what sticks on my mind yokokuba umhlawuleli yena uhleli bangamkabazana namu kodwa usekho yena ebubomi bami. Sekho yena ebubomi bami. And so time of disorientation is a time to be alone. So kukhalaza kakhulu wakuba wedwa. It is a time to really assess ngobani kanye bangakuwe. Ngobani kanye bangakuwe. And so let me ngqina nisemazulu. And then the nice part about this is that ibomi kaYobi in a nice ending. You know, ndikhule mna ndimamela kakhulu njengomuntu owenze iHL. Bazaxelela abantu abenza iHL lokuba abantu abenza iHL amabali eHL onke ane good ending. From ubali likaCinderella ukuyoma kuWinnie the Pooh zonke lamabali ane ending ezimnandi. And so anybody likaYobi nalo line ending emnandi. Then ngoba ibali likaYobi liza reorientation when God remembers Job in a time of desolation and isolation. uThixo wamkhumbula uthi umbhali izinto ebenazo kuqala waziphinda ekugqibeleni unjalo uThixo lusapho lwasekhaya zakho kuba izinto zehlabathi zikujikele akuba ngecala lakho uThixo kumane kuba izinto kokuba ibingenguye nalo wayizolo. Because God is like that. uThixo imilomo ye-enemies zethu usivala nge-payslip emani continuous. uThixo imilomo yabasihlebayo uyivala ngokusihombisa sakuba besingamaqeleku. uThixo imilomo yabantu bebekade besijobhela phansi ebesihumbela imingxuma usuke enzele bona imingxuma. And so andincede umbhedesi wale nkonzo mawesile xa efika kwixesha le-orientation uthi umbhedesi ixesha le-orientation ayiloxesha lokuziphindezela kodwa ixesha le-orientation lelithi litani xa ifika kwisigaba sepenitence ne-intercession athi xa ethandaza ukuba usixolele iintshaba zethu nabasihlebayo ungabatshitshi Thixo kuphela kodwa uguqula inhliziyo zabo. Uguqula inhliziyo zabo. Uyifirhamente ivume ecaleni sithi siyakubongoza Nkosi okusive. Ngoba uyayazi ikhona into okokubana nangona bendikade ndibandezeleke ngenxa zonke kodwa ndiyalazi ukuba elami ingqina lindithethelele. Ngokude benginaphakade. Amen.